Hola chicos y chicas y bienvenidos a un nuevo video para el canal. Estamos, sigo en... Esto es tipo como un campamento o algo así, pero no importa. Se apagó la fogata como en la parte 2. Había una fogata, ya. Estamos otra vez con Nicolás. El llorón que lloró cuando su mamá dijo de que... La monja sin cabeza. Sí. Ya. Estamos con ropa de piscina, porque nos acabamos de meter a la piscina y estamos intentando prender esta fogata, pero no prende para nada. Sí. Oye chicos, también en la noche haré la parte final porque en la noche ya me voy a ir de acá. Yo también. Te vas a ir un ratito a mi casa, ¿sabías, no? ¿En verdad? Sí. Ya. Pues yo grabo un video haciendo Roblox para ahí, tal vez con Nicolás. ¿Ya? A ver. En la noche vamos a hacer un último video de... Prendemos la fogata final y vamos a jugar Roblox. Ya dije, está bien. No hagas así, Gille. Me cae todo a mí. Ok. A ver. Ya Ponle intentamos. marshmallow. Hay que intentar prender la fogata. Ahora solo quitamos esto. Mira. Oh, ¿Cuánto humo sale? Estamos haciendo también carbón natural. ¡El palo! Tío, que esto va a tardar un momento. Así que esperen, voy a hacer un pequeño corte. Listo. Ahora Nicolás va a coger el palo. A ver. Ahora desentiérralo todo. Vamos, se puede, Nico. Ay, no, sale. Nico, mira, ya prende. Mira. Vamos. Ya está saliendo humo. Bueno, no tanto. Pero no como yo. Se te está quemando todo. ¿Ya no hay carbón o qué? ¿Qué pasa? No, eso va a acabar. No, pero... Acá hay un poco. Se va a acabar. No, ya se va a acabar. Pásame el palo. Esto. ¿Quieren ver? Shit, esto quema. ¿Quieren ver que yo puedo escribir con esto? A ver, hazlo. Esperen. Ay, ¿verdad? Nicolás escribiendo su nombre, o sea. No, solo la letra principal. Listo. Ay, que me caigo. Cojo Tío. más carbón. No cojo, espera. Uy, esto quema. Hago más carbón natural. Intenta hacer un poco más de carbón. ¿Eh? Carbón, sal. No hay. Ay, ese video es un poco aburrido, ¿no creen? A ver, hay un poco más de carbón por ahí. ¿Ves? Mira, les voy a mostrar un carbón que está acá. Es este que está acá, es este. Es muy negro, o sea, este. Ahí está. Aquí hay un poco. Ahí está, el carbón metido. Mira, acá hay más. Sí, pues mételo. Me caigo. Tío. Listo, por allá. Por allá. Espera. Sí, estoy intentando meter estos carbones. Mira, acá hay más un montón. Mira, acá hay de dos carbón. grandotes. Sí. Hola, tío, que hay un montón de carbón ahí. Acá hay dos. Ya, pura. Cógelos. Ahí está junto a esto. Ahí está. Ya, ahora le vamos a echar cenizas. Ok. No. Porque te vas a carbonizar. Ok. Esperen un rato. Ahora sí. Ya, Así con polo esta vez. Papi, no, eso te hace daño a los ojos, que no te caen el polvo, a ver, ceniza. Dale aquí. No. Intenta darle, Nico. Chicos, miren, ya está saliendo humo. ¿Ves? Mira. Pero No para sé si acá- se nota un poco el humo. No sé si se nota. Ahí está. Sí se nota, creo. Bueno, se nota solamente un poquitito. Mira, vamos a mover ese carbón que está acá. Carbón natural. Hola. Cálmate, Nico, cálmate. Ya, ahí está. Nico, ya. O sea, eso es como en Minecraft. Eso es como en Minecraft porque
Esa piedra. ¡Ah! Es lo que sonaba, creo. Ah, no, no es nada. Ya, Nico, apúrate, échale cenizas. Ok. No, pero con él. Ah, Acá, bien, bueno. O más. Mira, esto más parece una pala. Este video es un poco aburrido. uy. ¿Ese fue un balazo? No, parece una bomba. Porque los balazos sean... Pero suena fuerte. Ya. Y ya, la madera se está prendiendo. No sé si se ve que se prende un poquito. Mira, Nico, deja que vean, deja que le caiga. No sé Mientras voy a si- echarle más cenizas, ok. Ay, shit, no. Mm. ¡Esto es lo que sonaba! A ver, déjalo. Suelta. Es lo que... ¡Es metal! ¡Es metal! ¡Con esto se puede prender más! Carbón. Ahí. Échale ceniza. Oh, encontramos metal o hierro, Yo lo como lo encontré. llamen. Ah, por si Esto acaso. es mejor. Yo cuando estaba sacando, estábamos limpiando la piscina que está ahí, encontré una araña muy venenosa. Creo que era una especie. No sabemos si eran o no. Ya, sí, se está prendiendo. Chicos, no sé si se ve. Quizá. Mira, Imagínate que salga fuego. no sé. Hay que desenterrarlo. A ver, hay que enterrarlo y luego lo enterramos. Luego lo desenterramos. Espera, el meter por aquí. A ver, voy a hacer porque también quiero hacer algo. Haz un corte. No, espera, quiero hacer algo. No, me cae la cámara. ¿Es en serio? ¿Es en serio? Y ahí está bien. Ahí se puede ver que estoy trabajando muy bien. En vez de cansarme con eso. A ver. Listo. Carbón natural. Acá, carbón natural. Rómpele. Carbón natural. Sal. No hay. No, es en serio. Ya, quémalo más, pues. Ok. Quémalo más. Oh, ya no se va a poder. Ya se apagó casi todo el humo. ¡No! ¡Mira! No, pues esos son los Sí, ya cenizas. se apagó todo. No, se puede apagar. Ni nada. No hay nada. ¡Eh! ¿Qué pasa? Estamos saliendo por aquí. Encontré el último sobreviviente muerto. ¿Dónde? Este es un bus. ¡Ese es el último sobreviviente de ayer! ¡Ese es el último! ¿Este pelito que es acá? Sí. A la leche, el último sobreviviente. No importa. ¡Hay que buscar más palos! No, ya, voy a terminar con el video ya. Espero que les haya gustado. Así que hasta la próxima. Chao.